Hmaisa bik ah nunnak damnak in pe in amah sunlawih khawm dingah minung hi hmuah tla tuizan ah in hruai khawmtu kan Pathian sunlawi sin ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei pei. Kan Pathian, na hmin sunglawi kan lo thangṭhat. Biaktlak Pathian nung kan lo dingah hi Bawipa kan di a riam curco tuk aw. Tuizan caan khalah kan phu lo na zaangfahnak kan pumpak le kan innsungsang cio le na kawhhran tlunah na langter i, Bawipa Pathian program keel i kan hman vek sihmanhsehla na zaangfahnak tel lo cun a thleng theitu ding pakhat hman kan um lo. Tuizan caan in thlentu Pathian kan lakah nang rung phuang suak aw hram aw. Tuizan ah na thu in caan tawite sawmawknak thazaang pekawknak kan nei ding i, na ṭongkam nung thil ti thei hmang in nauta bik in upa bik tiang kan nung in tongtham sal i, nangmah ah tluk luh kan thiam i, rinsantlak Pathian kan lo rinsan ngam theinak dingah kan hnenah tuizan caan ah nang phuang suak aw hram aw. Kan caan Jesuh Khrih hmin kan lo hlan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuizan kan unau za in Pathian thu kan ruah khawm dingah tulaifang i ka thinlung i a lang zetmi ka rak timtuah i, cumi kan thulu dingah rinsan duhtu Pathian ti kha tuizan caan i kan pawlkom awknak ding hrang i ka ron hrilmi si. Pathian ṭongkam siarnak kan nei pei. Mipum siarnak bung 14, Mipum siarnak bung 14, cang 11 ka ron siar ding. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Hi minung pawl in ziangtik tiang so in nautat ding? An lakah mangbangza tampi ka tuah zo nain keimah a rinsan duh loin ziangtik tiang so an um ding?" Ka siar sal ding khami te kha. An lakah mangbangza tampi ka tuah zo nain keimah a rinsan duh loin ziangtik tiang so an um ding? Ca Thianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Kan thu ah ka lut thei hnga ding. Rom bung 15 cang 4 kan zoh tikah Paul in hiti in fiang tein Ca Thianghlim thu thawi pehpar aw in Pathian fale pawl in rak sim cia i, hlan i rak simmi, ngankhum i a ummi Baibal Ca Thianghlim i Israel thu le hla pawl siseh, thuanthu kan hmuhmi zate hi tuisan i kanmah nun in zirhnak ding hrangah le ruahsannak nun kan thiam theinak ding i Pathian in a rak nganmi a si. Lo le Pathian in a rak ngankhummi a si. Tuizan khan ah kan thupi rinsan duhtu Pathian lo le kan Pathian cu a fale pawl hnen ihsin ziangvek caan khalah, ziangtik lai caan khalah kan rinsan ding i beiseinak a nei ringringtu timi hi Israel thuanthu in siseh, cuihsin Baibal sung i ta pumpak thuanthu le a bur i thuanthu tete bangin tuizan caan ah caan tawite kan hmang khawm ding i, cui kan Pathian cu rinsan duhtu Pathian a sinak kha thuhnih tein tuizan caan ah ron sim ka tum ding i, kanmah i pumpak nunnak khalah a nai thei bikin kan lak luh ding kha ka sawm duh. A pakhatnak ah ka lut ci hnga ding. Kan Pathian cu rinsan duhtu Pathian a si. Curuangah kan rinsan lo tikah a pakhatnak ah Pathian riah kan seter. A fale pawl kan hnen ihsin kan ṭulmi ziangtinkim ah in bawm theitu, in run theitu, in thluasuah theitu, in khaisang theitu, in zirh theitu, mi bangkal i in tuah theitu Pathian a si. Cui kan Pathian cu ziangvek tikcu caan khal i kan rinsan hi a duh i, asinain kan rinsan lo tikah, rinsannak caan kan thiam lo tikah, rinsan loin nunkhua kan sak tikah kan Pathian hi a riah a sia in a ning a na. Lo le kan rinsan ngam lonak in Pathian thin kan hengter i Pathian i in bawmnak ding, Pathian i in thluasuahnak ding kha co loin kan nunnak kan um ṭheu. Curuangah a pakhatnak ah kan rinsan duhtu Pathian hi amah kan rinsan lo tikah a riah kan seter. Bible hmangin kan sim fiang tum ding i, a hmaisa bik ah sim ka duhmi cu Mipum Siarnak bung 14, bung 13, himi pumpi kan zoh a si len, mangbangza in Egypt sal sung ihsin Pathian in a duhdawtmi Israel pawl kha a run hruai vivo i tuah cun Kanaan ram an naih zet thlang Paran thlaler timi, lole Paran ramcar timi an ra thleng. Asinain a thuhla kan thei thluh i, cui dinhmun sin Mosi in Israel miphun 12 lak ihsin an rinsanmi leader pakhat cio a hril i, Kanaan ram kha va thling thla dingah a thlah suak. A thuhla kan thei thluh. An va zo i cumi lakah kan theih vekin Joshua le Kaleb khal an tel i, cule an ra thleng i report an ra pe. An va hmuhmi Kanaan ram, Pathian in a rak tiam ciami ram, Pathian in hruai luh a tumnak ram, a ram ṭhat zia thu an va hmu i, a ram sung i ummi pawl khal an va hmu i, cutikah hitiin Mosi le Aaron hnenah le Pathian i a hruai reromi Israel pawl hnenah report an rak keng. Cumi in Israel mipi pawl nunnak ah nasa ngaingai in report ṭha lo a petu ka ti ke, 10 pawl i reportnak ruangah buainak a thleng i hitin Pathian le Mosi le Aaron parah an phunzai. Ka run siar ding. Israel misenpi pawl cu an riahsia in zanvar an ṭap. Moses le Aaron parah an phunzai i Egypt ramah khan rak thih sawn tak ding. Cu lo tal le hramlak ah hin thi sawn nungla a ṭha ding nain, ziangah so Bawipa in hi ramah hin in thlenpi ngelcel? Ral ah kan thi thluh ding i kan nupi le kan fate pawl tla ral in an kai thluh ding a si. Egypt ramah kir sal sehla a ṭha sawn lo ding maw, tiah an ti. Cule pakhat le pakhat Egypt ram i in hruai kirtu dingah hotu kan hril pei, tiah an ti aw. Malte ka von sim fiang bet ding. Ziang ruangah mipi pawl zanvar an ṭap i Aaron le Mosi par lawngah si nawn loin Pathian khal in ziang ruangah so in rak hruai suak ngelcel ti an um ti si len. Pathian i pek dingmi ram a va thlingthlatu pawl in an va hmuhnak ah Anak miphun, micak, mitum an va hmuh tikah anmah a lam an zoh, anmah thawn an khaikhin tikah annih le minung malte an si. Annih cu micak mitum pipi an si, annih le kannih ruah cun cu cikhar bawk fang kan si, ziangti zawng khal in kan neh thei lo ding tiin an nunnak ah ṭihnak thlaphannak in a um. Ṭongkam dang in ka rel a si len, an va hmuhmi ram a ṭha nain cui ram i an va do ding, an va neh dingmi, an pahtlang dingmi harsat buainak le anmah an zoh awk tikah a cang thei hrimhrim in an ruah lo ruangah hin an nunnak ah ningṭihnak le thlaphannak na khat i an thih thu an zum ruangah nun khuasuah dan ding lamzin um sal in an hmuh nawn lo ruangah zanvar an ṭahnak a si. Mosi le Aaron par an phunzainak khal a si. Culen cu lawng tawk lo in ziang si, Pathian parah an phunzai. Ziang ruangah so in rak hruai suak ngelcel an ti. Zumtu pawl kan nunnak khalah hin Pathian i kutcak kan siarnak hi Pathian i lam in rak hruainak le tuisun ni tiang harsatnak tampi Pathian cahnak ruang i kan rak pahtlang ti Pathian i hruainak a kutcak kan hmuh zomi siarnak cang kan thiam lo le hi Israel pawl nun hluan in harsatnak kan beisei lo in kan par an thlen tik len Pathian mawhthluk mei le zumtu kan sinak hngilh tahratin kan harsatnak hnak i tum sawn Pathian a um ti hngilh tahratin Pathian i phunzai hi a um ngaingai. Hi Israel fate pawl khal hi a ngaingai ten ti le Pathian kutcak mangbangza a hmu rero tu an si. Hi tawkah tansuah dan ding lamzin um i an theih nawn lo ruangah cutin Pathian par an phunzainak a si. Cule minung hi harsatnak kan ton tikah, buainak kan ton tikah pan ding kan hawl i, in bawmtu ding khal kan hawl i, cui minung lamdan in in bawmtu ding kan ruahmi in in bawm thei lo le kan harsatnak hi a pit bepbep i kan theih tikah ziang si, kan nunnak a si in phunzainak, tlokciarnak a um. Hi Israel fate pawl Pathian a hruai rero mi pawl in kan zoh tikah Cuti harsatnak in a ron nuai an phunzai tikah ziang a langter ti len lam a rak hruai rerotu le khai dinhmun tiang a thlentu Pathian kha an hngilh tinak si. Voi tampi cu kan nunnak ah hin harsatnak phunphun in keh le vor in thlisia bang in nuai caan ah hin Pathian in lam in hruai dan hi Pathian in hruai nawn lo te a si ke maw, in dungtun te a si pei maw, in hruai peh a tum nawn lo te a si pei maw ti keh le vor thil cangmi ruangah a Bawipa in phunzai le Pathian in hruainak hngilh i cutiin ningti le thlaphang um hi a um ngaingai. Hitawkah Israel fate pawl in Pathian an rinsan lonak hi ziangin an langter ti a si len an phunzainak in a si, an complainnak in a si. Tuihna pa in thil thlengmi khan a duh lomi thil tampi a um ding. Asinain zumtu na si ruangah, zum lotu si loin zumtu na si ruang le zumtu ka si ruangah kan theihthiam lo hmanah Pathian i theihpinak in kan parah a thleng ti hi Pathian fale pawl in kan thei kei uh. Kan hmailam a pit zet, a thim zet a si kha le Pathian ah hin vui lo in dai tein Pathian kut cang ah hin kan zir pei uh. Cu lo a si len Bawipa in thil ṭha a hmai te i tui kan par i siatnak vek i langmi par hei lan i Bawipa i thluasuah in pek dingmi thleng ban loin ramcar ah Israel pawl a phunzaitu Pathian rinsan ngam lotu pawl vekin harsatnak kan ton bang ding phan in cat si. Hitin von sim bet ka duh. Kan Pathian hi kan zaten kan thei thluh, ziangkim ti theitu a si. Kan ṭulmi in bawm theitu a si. Zianghman lo leivut lak i ta in phawrh suak in in khaisang theitu a si ti khal kan zum. Amah lawngte cu, cui hna i kan theihnak men le a baihat i Baibal cang kan baihat men hin kan nunnak ah a ngaingai ten ti le kan lak luh taktak a si lo ah hin cun sullam a nei thuk tuk lem lo. A ṭha zet ko nain, ziangkim ti thei Pathian kan nei, in runtu a si ti, in zawnruattu a si ti kan theih satliah men hin kan nunnak kan hmang suak lo a si len ṭhathnemnak tampi in thlen lo. Zumtu si cing in ningṭi thlaphang i buai hi a theih ringring thotho cui dinhmun ah. Cule hitin von sim ka duh i, kan Pathian cu in bawm hiar em em tu, in bawm duhtu, amah kan rinsan duhtu a si nain a rinsan duh lo tu i parah Pathian hi phuan suak lo caan tampi a nei ve ti hi ka sim duh. Cumi cu thukam thar ah ka rang lut ding i, Luk bung 9 cang 51 le 56. Zarhte sun thlacamnak ah ka rak sim zo i, kan Bawipa in a caan neta a si thlang i, a thihnak ni a nai thlang ti a thei i, Jerusalem va pal tengteng a duh ruangah dungthluntu lak i ta mi hrekkhat kha hmai ah rak feh in cutin a fehnak ding lamzin rak sial i rak timtuah dingah thlah. Cutin Samaria khua an va thleng. Samaria khua an va thlen tikah Samaria khua pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rak cohlang lo i an rak duh lo. Bible a ti, an rak bawk a ti. Jerusalem le Samaria hi peng 30 kuamkam fang i hla si, a hla lo zet. Ke hman in thlen theih si. Samaria khua sungah hin Jesuh i bawm duhmi, Jesuh i run duhmi, Jesuh i a thil ti theinak a lan suahter duhmi, damlonak a neitu, harsatnak a tongtu mi tampi an um men ding nain, Samaria khuami pawl in Jesuh kha a riah ding an sawm lo i an cohlang lo, an rak duh lo. Cumi lakah dungthluntu pahnih tla cu an thin a heng i, Bawipa, hi pawl hi that thluh lawlaw an ti. Asinain Jesuh in dungthluntu pahnih a kawk. Jesuh in an parah siatnak khal a tuah lo i, culen Jesuh in thil mak maw bawmnak khal pakhat hmanh a tuah lo, cutiin an feh tlang tiah Bible ah langtu in a um. Harsatnak hi mikip in kan tong nain harsatnak a tong hmuahhmuah Pathian a bawm thluh cuang lo. Harsatnak a tongtu i nunnak ah Bawipa Pathian a rinsantu pawl nunnak lawng a si Pathian a phuansuak ṭheu. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian in bawm thei ti theinak keukeu i Pathian rinsan hna kan thiam lo tikah hi khat lamah kan Pathian ning kan natter i Pathian kutcak kan parah a phuangsuak thei lo. Israel fate pawl nunnak ah Pathian a thinheng ruangah voi tampi ka kut cak in ka hruai suak ringring. A hi minung pawl hin voi 10 a ti, in hniksak a ti. Curuangah Pathian thinheng Mosi hnenah, an zate hin ka that thluh ding. Cule Mosi, nangmah ihsin miphun ka din ding, nangmah an pa na si ding a ti. Asinain Mosi in Pathian a lem ciamco i, Bawipa, na kut cak in na rak hruai i, hi dinhmun tiang na thlenpi zo. Tuah na siatsuah sal a si len, kiangkap i hnamdang mi pawl in an Pathian a hruai suak belbel i, a tiamnak ram ah a hruai lut thei lo an lo ti ding a ti. Hi dinhmun ah Mosi in Pathian a dawr i, asinain Pathian a sawh nain hitiang lawng a sawh. Bawipa na timi cu an lak ihsin tuai a phun rero mi pawl a ti. Kanaan ram an luh tikah a ti, himi pawl cu zohman a nung in an lut lo ding. Miphun Siarnak bung 14 cang 22, Izipt ram ah siseh, hramlak nelrawn ah siseh, mangbangza ka tuahmi le ka sunlawinak tleuvar an hmu ṭheh ko nain, in rinsan lo i in zum duh hrimhrim lo. Khami cia kha ka rel duhmi si. In rinsan lo i in zum duh hrimhrim lo a ti. Cumi si a fiang em em mi cu kan Pathian hin harsatnak kan ton hi a thei. Kan pa i thleng khal a thei. Cumi ah a duh em em cu amah kan rinsan ding a duh em em mi a si. Pathian in hitawk ah bawmh a duh em em nain a bawmh thei lo mi cu amah an rinsan duh lo a si. Atu fang kan nunnak khalah, kan hmailam thu khalah, ziangvek thil khalah, Bawipa Pathian in in bawmh a duh i a beiseimi cu nangmah le keimah in in bawm ding i amah kan rinsan ding ti Pathian duhmi si. Kha vial kha hitawk ka run duh tawk ding. Israel mipi pawl in Pathian an rinsan lo ruangah Pathian a ning a na. Cu an rinsan lonak cu an parih harsatnak a rung thlen tikah an phun a zai ciamco. Pakhat hnu pakhat an complain ciamco i cumi in Pathian thin a hengter i Pathian i runnak thleng ding khal a dawngkham. Kan nunnak ah harsatnak kan ton caan fang hi a har bik a si. Sui le ngun kan timi pawl khi meisa thawn er a si ṭheu i, cui meisa thawn er a si lawnglawng ah khan kha a hlirhlang kha a rung tang i fiang tak in a lang. Zumtu kan nunnak khal hi voi tampi cu lang fiang dingah, Pathian kan duhnak, Pathian kan theihnak lang fiang dingah harsatnak hi kan hmaiah Pathian a ret ṭheu. Asinain cui harsatnak kan tonmi i ruang i Pathian dungtun, Pathian hlat, Pathian ah phunzai in hmailam kekar ngam loin kan um a si len, harsatnak phen i Pathian in thil ṭha in pek dingmi kan caan tengteng ding. Harsatnak ah kan phunzai in Pathian rinsan ngam loin kan um a si len, rinsan a duh tuktu Pa Pathian ning kan natter ti kha pakhatnak a si tuah. A pahnihnak ah rinsan a duhtu kan Pathian kan rinsan tikah khatlam ah ziang si, a bawmnak kutcak kan parah a langter ringring. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Hemi a hnangam thlak ka ti. Minung tampi cu rinsan kan duh nain mi hrekkhat cu rinsan duh lo an um. Ziangah maw in ei se thluh ding, in pan hlah seh, in ti se thluh ngaingai ding tiin. Na ka sim zo nan ka von sim sal ding. Amanda Ngunthawng Luai Mang ti vek sin ka thei, Facebook ah khin nan thei ding. Khi khi ca ka ngan tinte khin khi ka ca rak siar ve ringring ṭheu. Feedback khi ziang ti tin ma si rak pe ṭheu i. Cumi a voikhat a ca nganmi kha ka thinlung he caam ringring. Sungkhat unau ṭhi ṭha kan neih lai caan ahcun rual le pi in pantu hi theih cawk a si lo ti. Asinain harsat buainak kan von ton caan ah hin cun kan rualpi ṭha le in duhdawttu kan theihmi pawl hmuahhmuah kha an lang lo i ti. Rualpi ṭha kha kan ruah lo, in theitu hmanh i kan ruah lem lo mi pawl kha an ra a ti. Ka rel duhmi cu ziang ti si len, kannih cu maw mi in rinsan hi kan duh rualrual in in rinsan tuk ta kan duh lonak ta um ni ziangah maw in rinsantu pawl hmuahhmuah in rinsannak kan tuahsak thei lo cu cinri neimi kan si. Asinain kan Pathian cu amah a rinsantu paohpaoh zo vek khal a fate bik in a tum bik le a rapthlak bik, a sia bik dinhmun si khal in bawm theitu, run theitu Pathian a si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah Sansiarnak bung 16 cang 9 ah Bawipa cun amah a rinsannak thinlung a neitu hnenah thazaang cak pe dingin leilung pumpi hi a zoh ringring. Amah a rinsannak thinlung a neitu, Pathian ah beiseinak a neitu, Pathian i bawm ding, Pathian i phuansuah ding, Pathian i runnak beiseitu an um maw tihin leilung pumpi Pathian a zoh ringring. Cumi hin kan Pathian hi kan rinsan a duh tuk lawmmam ti a fiangter. Ka run sim bet ding kan Bible sungah Matthai bung 8 cang 5 ihsin cang 13 hi thazaang ngah za a si. Rom ralbawi pakhat in hnen-um a nei i, cu a hnen-um cu besia ngaingai a dam lo i, cutikah Kapernaum i kan Bawipa a rat laifang ah, Bawipa, in bawm hram aw, tiin Jesuh hnenah bawmnak a va dil. Cucu tu ah nan inn ah ka lo thlun cih ding maw si, a ti Jesuh in. Cu Rom ralbawipa cun, "E Bawipa, in thlun hlah si hlah seh. Thu pe awla ka siahhlawh cu a dam mei ding. Ka inn hi nan i rapnak ding a tlak lo si. Kei hi ralkap ka si i ka hnuai ah ralkap dangdang an um ve. Ka kuttang um pawl cu feh aw ka ti le an feh i, to aw ka ti si le an to i, tuah aw ka ti le an tuah. Cuvekin Bawipa, ka inn i nang na rat hi a ṭul lo. Thu pe awla a dam mei ding," a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori a mang bang, Israel mi lak hmanah hi vek zumnak ka hmu dah lo, a ti. Na zum vekin cang seh, va tlung aw, a ti. Na inn ah va tlung aw, a ti. Na zum vekin cang seh, ti inn a tlun laifang ah khan kha inn i a hnen-um pa kha a rak dam a si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Cui kan Pathian thotho kha tuisun ni khalah rinsannak kan nei i amai parah kan harsatnak ziang vek dinhmun si khal kan ruahsannak kan bul a si len danglam cuang lo i in bawm theitu kan Pathian a si. A danglam lo ko. Kan Pathian cu mizan, tuisun, hmailam khal i kumkhua a hmunmi Pathian a si. A liamcia i anmah pawl rak bawm theitu lawng si loin atu rori na dinhmun le ka dinhmun lak i ta in bawm theitu Pathian khal a si. Thukam Thar i Bible catlang a tawi bik kan thei lar zet ding. John bung 11 cang 35 hi Jesuh a ṭap timi si. Hi thu hi theologian, Pathian thuthiam rual khal an hmuh dan a bang lo celcel ve i, tuizan ah mual in rak liamsan dah Pathian mi hman zet Samuang kan thei ding gospel saya, hlasak thiam, cule Bible tlawng saya, Pathian a mi hman zet a si, kum note in mual in rak liamsan i, khami in a album ei a thulu ah khan Jesuh a ṭap timi a hmang i, ani a hla sung i a thufehpi dan kan zoh si le ziang ruangah so Jesuh kha a ṭap a si. I khuahar inn i mi tampi in thazaang peknak kan hman dan zawng in kan rel a si len, Mary, Martha le Lazarus hi Jesuh duhdawt zettu an si, unau zai. Jesuh kha a duhdawt zet, na duhdawtmi Lazarus ti kha si. Curuangah Lazarus a thih tukah Jesuh a tuarpi tuk lawmmam ruangah a mitthli a tla, a tuarpinak a langter tiin sim khal voi tampi kan thei ding. Cun mi hrekkhat lala in a himi Jesuh a ṭahnak hi a tuarpi tuk ruangih a ṭap a si lo. Ziang ruangah ti len a duhdawt zetmi Jesuh amah rinsan zettu Martha le Mary khan hitin Jesuh thu an hei cah tikah a ra lo ni lo, ni li hnu i a rat tikah, Bawipa, ni li a kim zo, a thu thuh ding a cang thei nawn lo. Curuangah hitawkah Jesuh a ṭahnak san hi tiin Bible thiam mi hrekkhat lala cun amah rak rinsan zettu, amah khan a duhdawt zetmi Mary le Martha khan Jesuh in copcilh rori in tuah in Lazarus a kai tho thei a si ti an zum lo ruangah, an zum lonak ruangah, an zum ngam lonak ruangah Jesuh kha a ṭap a si titu kha an um ve. Ka von rel duhmi cu ziang ha ti si le, na zum le Pathian sunglawi ropinak na hmu ding ti hi Cathianghlim in in simmi a si. Na zum ngam lo a si le, na ṭhum aw ngam lo a si le, Bawipa ih parah na hngat aw ngam lo a si le, Pathian sunlawinak thil tampi Bawipa lo hmuh ding khi na caan tengteng ding. Curuangah a si, zum ngamnak timi hi Pathian in a parih kan neih hi a duh tuk lawmmam ih amah a zum ngamtu cu mangbangza thil dang tam khal Pathian a hmuh deuh cingcing a si. Ka sim peh vivo hrih lai ding kan Baibal sungah. Joshua le Kaleb ah kan rung lut ding ih minung 10 report kan thei zo ih annih report cun mipi pawl ṭap kap in a tuah ih an phunzai hmurhmo ih Pathian in hi cian in rak hruai hi in hruai sual rori a si Pathian hi an ti an mawhthluk ih Mosi le Aaron khal an mawhthluk. Voi tampi cu ka ruat ṭheu ih kan UN thu ah tla hin hitawk ih kan rak hi kan duh thusam vek ih thil a cang lo tikah hin voi nih cu kan nu le pa tla kan mawhthluk mai awm mang ih tla ka ti. Cang le khon UN ah ra ve aw ti ih mai inn lam in duhsak tuk ruang ih hitawk ah ra ve ve naw ti in sawmtu anmah pawl rak sawm sawm kan inn le lo le khon kha kan zuar thluh zo si tiin voi tampi cu Israel pawl ih ka ti mang ka thinlung a rung lang nasa. Duhdawtnak thawn duhsaknak thawn in rak sawmtu pawl tla huat mei le hmuh phang mei a um zet ding. Nain cu hnak a tum sawnmi cu Pathian in hruainak rinhlelh pang a um zet si. Tuizan ah cumi cu Pathian in hruainak hi ringhlel hrimhrim hlah uhsi. UN tluang tein na va feh ding, na thleng tengteng ding tinak ka relnak lam a si lo. Pathian ih a lo hruainak hi zumtu Pathian fa na si, na siatnak dingin thil a tawlrel dah lo. Zum ngam mai aw. Zum ngam loin kan um a si len kan nunnak ah buainak in hmahnai vekin hmunhma a rung a cihnak si. Joshua le Kaleb lawngte cun ṭih hlah uhsi. Kan pok cih mei ding. Annih khuazing hnakin kan khuazing a cak sawn. Annih khuazing hnakin, sorry, kan Pathian a cak sawn. Pathian hi lungawiter phot sehla cumi cu a thupi bik si. Himi zawnte hin mi tampi cun harsatnak kan ton caan ah Pathian mithmai hawl hi a harsa kan ti ṭheu. Pathian in thlaw in suah caan ah hin cun Pathian mithmai hawl le Bawipa a ṭha, hallelujah, hun ti le thangṭhatnak hla sak le biakinn pan vangvang hi thil harsa a si lo. Zum lotu kha an tuah thei. Harsatnak kan ton caan fang ih Pathian mithmai hawl thiam khi hlawhtlinnak tutuk a si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Asinain mi tampi cu himi hram buai kan sung ṭheu. Harsatnak thutuk, harsatnak kan par rung thlen tikah minung 10 Pathian hram ih buai ah an sung ih minung pahnih lawng an um. Joshua le Kaleb lawng. Pathian ah hin hel lo phut sehla, Pathian parah hin hi thinheng lo sehla, Pathian hi ti thinheng lo sehla, Pathian parah hin phunzai lo sehla, Pathian hi ringhlel lo sehla, Bawipa in a ti thluh ding. Asinain vote in an feh si ta hlah maw tiah mi 10 sawn kha an lungkim lo ruangah Bawipa in, ziang kha lo le, dunglam in kir sal uh a ti. Pathian in rei lo te ih an thlen mei ding kha a helpi sal ih cumi ah kan zoh bet vivo a si len riahsiat za a simi cu Pathian in zohman hi tlukin ka kut cak mangbangza thil tampi ka hmuhter rero cing hin ka parah an phunzai, in ringhlel, in rinsan duh cuang lo, a voi 10, 100 in hniksak ruangah zohman Kanaan ram himten an lut lo ding a ti. Cumi cu Pathian ṭongkam a diknak a rung lang ih Joshua bung 14 kan von zoh a si len hi a phunzai pawl hmuahhmuah hi khat khan ramcar ah an thi thluh ih Kaleb le Joshua lawng an lut ih Joshua cu Mosi aiawh ih hruaitu ah ramtiam sung ih luhpitu ah Pathian a run hmang ih Kaleb a si len Pathian a rak tiammi Hebron hmun ah ram ṭha ngaingai Joshua in a run pe ih cutiin a tu vivo, a fale vivo tiangin ram ṭha tak Pathian a run pe. Mi tampi an pial ih Bawipa an rinsan ngam lo caan ah Pathian kutcak rinsan ngam taktak in an rak din tikah Pathian khal in thluasuah malsawmnak a pe a si. Kan nunnak zalam tluan hi harsatnak, buainak tampi kan tong ding nain cumi karlak ih Pathian kan rinsan ngam ih Pathian par ih kan ṭhuan ngam a si len kan ṭhum aw ngam vek rori in Pathian khal in thluasuah in pe ve. Cucu Joshua le Kaleb in nun si kan hmu thei si. Pathian an rinsan ih Pathian parih an ṭhum awk ruangah Pathian kutcak an parah a lang ih an hmailam vivo, an tu vivo tiang Pathian in thluasuahnak a pek. Jeremiah bung 17, cang 7 le cang 8 ih Pathian ih thutiam tla hi a ropi ka ti, ka run siar ding. Keimah i rinsantu cu, Bawipa ah rinsannak a neitu cu thluasuah ka pe ding. Tiva kiang ih a khomi thingkung, a hram tidai a thlengmi thingkung bangtuk a si. Ṭhal caan nisa khal a ṭih lo. A hnah a hring ringring, ruah a sur lo khalah a phang lo. Rah a rah ringring. Cucu Pathian rinsantu pawl ih nun pek. Tiva kap ih thingkung, anih cu a hram a ṭha ih khel ah tidai a von hip ban ih, curuangah nisa ruah sur khal a ṭih lo ih, ziangvek ṭhal caan khalah rah a suah ringring. Bawipa rinsan ih Pathian ah a phun awtu cu a cang thei lomi an ti karlak ah cang ko in thil an tuah suak ih, mi Pathian ih an phun murmo khalah dai tein Pathian hmaiah lungawi hla an sak thei toto ve. Cutin an nunnak ah hin rah ṭha ei ding in ding hi mi tampi hrangah thazaang a um a si. Rinsan duhtu Pathian kan nei ih rinsan tlak a si, in bawm theitu khal a si, in bawm duhtu khal a si. Cumi a rinsan ngahtu hnenah Pathian in thluasuahnak pek khal a tiam ih thluasuah khal a pe taktak. Saam 37 cang 5 khalah, na umdan ding Bawipa ih parah ṭhum aw, amah rinsan awla amah in a tuah ṭheh ding. Mizo Bible ah kha ti lo, ka duh tuk lawmmam mi Bible. Na umdan ding ziangtin so kan um ding? Atu fang kan dinhmun, Malaysia dinhmun tla hi kamsang vekin hmaikum ah cutin khatin ti puan thei a si lo. Kan boruak a thleng aw dul deuh rero ih thinlung rep rai put a har ngaingai, a poi lo, phan ding a um lo. Kan umdan ding cu khuitawk kan ṭhum ding? Bawipa ih parah kan ṭhum ding kan ti. Bawipa in hruaitu na si. Tuisun ni tiang in kiltu khal na si. Kan hmailam khalah nangmah in kil thotho ding tiin phang loin Pathian ah na ṭhum aw ding, Pathian na rinsan ding ih, cule amah in ziang si a tuah ṭheh ding a ti, kan Pathian sunglawi seh. Na tuah thei cin nangmah in na tuah ding ih, na tuah thei nawn lo cin ah Bawipa Pathian a lo tuahsak ding. Cucu kan Pathian lawng in in tuahsak thei. Kan Pathian a cang vai hmuhhmuh cu cule a cang thei lo um lo. Ka run siar bet ding cumi Bible bung cang kha Jeremiah 32 cang 27 ah, keimah cu Bawipa ka si, mi hmuahhmuah ih Pathian ka si, ka hrangah zianghman a cang thei lo timi a um lo. Lo le, ka hrangah zianghman a harmi a um lo a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Kan Pathian hi a thimi Pathian si hlah khaw. Kan harsatnak langta in bawm thei lotu Pathian khal si hlah khaw. Pathian a duhmi cu keimah hi Pathian ka si ti thei ringring uh. Ka hrangah a cang thei lomi, a har tukmi hi a um lo in ti ho. Curuangah kan nunnak ah kan tonmi harsatnak le thu le hla kan theihmi maw, kan hmailam khurkhua ruah ruangah beidong thanau in Pathian ah phunzai mai lo si. Ka siar peh hrih ding, Thufim bung 3 cang 5 cang 6. Bawipa cu na thinlung zate in rinsan aw. Khami kha ka rel uh. Na thinlung pek a ti lo. Na thinlung zate in rinsan aw. Nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan hlah. Voi tampi kan buainak hi maw, a ngaingai thil cangmi hnakin kan ruahnak par ho kan buai ṭheu. Atu fang kan buainak pawl tla hi a taktak ih kan par rung thlengmi hnakin ka parah thleng sehla, cutin si sehla ti lo, mi tampi kan ti thah thei lo. A ṭha zawng tla cu si kui in sehla cun, a ṭha men ding nan voi tampi cu kan ruahnak a ṭha zawng si kui in lo in a si. A sia zawng hi kan ruat ṭheu. Nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan hlah. Mi hrekkhat cun a eng zawng in thil hi an hmu thiam zet ih buainak le a sin a eng ding hi an thlir ih, hrekkhat cun a thim zawng hlir thil thlirtu an um ve tikah, himi zawnte ah na ruahnak par lawngah ṭhum aw takhat in, cutin a si ding, khatin a si ding, tin na ti si le, buai lo cia na hmabak ding. Na fimnak khal rinsan hlah. Bawipa na thinlung zaten rinsan aw. Na tuahmi kip ah amah theih ringring awla ka run rel duhmi cia cu na thinlung zaten rinsan aw ti cu len amah in ziang si lamzin dik a lo hmuh ding a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Ruangah tuizan caan ah hin hitin ka thu ka run khaikhawm duh si. Duhdawtmi u le nau, kan biakmi Pathian hi thianghlim Pathian khal si, duhdawttu Pathian khal si, thikthusia Pathian khal si, zaangfahtu Pathian khal si. A sinak hi sim cawk rual khal a si lo. Cumi lakah tuizan ah tuiṭum i kan kaihhnget ding kan duh em em mi cu a fale pawl kan nunnak a si. Amah kan rinsan duh em em tu Pathian a si. Kan rinsan lo i ti ding kan nunnak ah Pathian a kutcak a lang suak kan thei lo. Asinain kan rinsan tik i paoh in in runnak, in bomnak langsuakter ringring theitu Pathian a si ruang tuizan caan ah rinsan tlak a simi kan Pathian, rinsan duh em em tu, amah rinsan ding in sawmtu le kan hnen i um ringringtu Pathian hi rinsan takhat in kan hmailam thu khalah, kan donharnak thu ah, kan riahsiat lungawinak thu ah amah ah tlulut in rinsannak nun thawn nitin ke kan kar pei uh. Ziangahtile amah cu in duhdawttu le in run theitu um sun a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen.